Ini lo mak, lo ajan baju nih. Yang, Duh, yang, enggak. yang, melu yang, tulis aja nih yang. Nah. Nah, apa sih? Ini lo yang, belum kan? Pokoknya gajian, beli yang aku nih. Tawang gaji telah di tukang cicilan. Cekubin lagi baju dan. Tapi nih baju nih pink nih luung kok yang cek saja nak kamu ngenah yang. Adi merah muda, nawang putih nih. Emang sih orang muda tuh yang. Badah kamu nih yang, nawang baju putih nih, putih. Oh alah, berarti benar pepatah orang yang cinta itu buta. Yang, yang, yang. Ikan yang. Uli tuni gelunin sing mau saut, pe. Berarti benar sih pepatah orang yang cinta itu membuat orang menjadi tuli yang. Oh, nah, ugan nih aku nepuin kamu mengelojak cewek lain, aku ngelulunin kamu sing ngingehan, kamu untuk sebeng, itu berarti cinta buta dan tuli, gitu. Oh alah, berarti benar pepatah orang yang cinta itu buta.